Пуҫлӑхсем чупаҫҫӗ, кире пуканӗ йӑтаҫҫӗ, михӗ ҫӗклеҫҫӗ тата курӑк ҫулаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем тата муниципалитет ӗҫченӗсем кашни ҫулах хӑйсен хушшинче ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫме ансат мар, анчах пӗри те хыҫра юласшӑн мар. Чӑваш Енри районсемпе муниципалитет администрацийӗсенче тӑрӑшакансем хальхинче ГТО виҫисене хӳтӗлерӗҫ, футболла тата волейболла вылярӗҫ. Унсӑр пуҫне программӑра ял ҫыннин сатурлӑхӗпе ӗҫченлӗхне кӑтартакан ӑмӑртусем те пур. Вӗсенчен пӗри – утӑ ҫуласси. Ку енӗпе Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн пуҫлӑхне Александр Башкирова ҫитекенни пулмарӗ. Паян ҫавӑн пек эп телейлӗ ҫын, телейлӗ глава. Мӗншӗн тесессӗн ман команда паян хатӗрленсе килтӗмӗр ҫак уява тесе каламалла. Ачаранах ҫава тытса курнӑ, утӑ ҫулса курнӑ. Ҫавӑнпа та паян та комисси ман ӗҫе пысӑк хак парса пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултартӑм. Ҫавӑнпа та эп савӑнап, Хӗрлӗ Чутайшӑн мухтанап. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӳре-шара спортпа туслӑ пулса ыттисене тӗслӗх кӑтартнине, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе эстафетӑра Шупашкар районӗн ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ыттисем вара хӑйсен вӑй-хӑватне кӗркунне спартакиадӑра тӗрӗслеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.